بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр щымэкрухьэрэ, уэкъту мэкрухьэрэ. Мэкрух жиӏэмэ, сэ къикӏыр. Адыгэбзэкӏэ дауэ зэрыжаӏэр? Гуемыӏу, е фӏы. Урысыбзэкӏэ? Ара жаӏэ? Нэгъуэщӏ жаӏэ? А? Ара? Кэриха жиӏэу фӏыуэ умылъагъуну жиӏэу зыгуэр. Фӏыӏымэ. Тэмэм. Нэмэз пщӏы хъуну. Фэрд ирехъу, уаджиб ирехъу. Ухэнукъым пщӏы. Яни ухыхьэ хъуну. Фэрд ирехъу, уаджиб ирехъу. Нэмэзым и закъуэм сэдждэ тилауэ жыхуиӏэри пщӏы хъуну. Яни Къурӏэным щыщ аят сэдждэ хэту укъеджамэ, ари пщӏы хъуну. Жэназы нэмэзи пщӏы хъуну. Дапщэщ уакътищым теху, уакътищым теху. Дыгъэр щыкъуэкӏым дей, дыгъэр и кум щриубыдам и дей. Ириубыдам къикӏыр, дауикӏи, дэ къызэрытщыхъумкӏэ, е абы пэгъунэгъу. Гъэмэ ириубыдыпура абы? А? Щыкъухьэжыпэм и дей, щыкъухьэжыпэм и дей. Мис а ищым ирихьэлӏэу фэрд нэмэз ирехъу, е уаджиб нэмэз ирехъу, сэдждэ тилауэ ирехъу, жэназы нэмэз ирехъу. Ахэр зыри пщӏы хъунукъым. А? Мис а жысӏа, сэ абы хэмыхьэ. Мис а жысӏа хъуну. Тэмэм? Мис ахэр фигу ивубыдэ. Ауэ сэдждэ тилауэ къэтщтэнщи, мыхъунур, щымыхъунур ауэдэ уэкътыхэм и дей, абы ипэкӏэ укъеджауэ, Къурӏэным щыщ аят сэдждэ хэту укъеджауэ, мис а уэкътым хуэбгъазэу итӏанэ, яни ипэкӏэ укъеджауэ, абдей яхуэбгъазэу пщӏыжынра имыдэ. Армырауэ Къурӏэн укъеджэу щысу, а уэкътым ирихьэлӏэу, сэдждэ хэту аят урихьэлӏамэ, ягъэ кӏынукъым жаӏэ ауэдэм и дей сэдждэ пщӏыну, занщӏэу. Тэмэм? Ауэ итӏани нэхъыфӏщ жаӏэ ауэдэ уэкътыхэм иромыгъэхьэлӏэныр. Иромыгъэхьэлӏэныр кърагъэкӏыр занщӏэу умыщӏу иужькӏэ пщӏыжыныр. Абы щытмэ ар блэкӏмэ. Сэдждэ тилауэр блэкӏ. Абы занщӏэу пщӏын хуейуэ щыткъым. Атӏэ зэман дэбгъэкӏыуи пщӏыж мэхъу. Упшыныжкъым, атӏэ бощӏыж. Тэмэм? Жэназы нэмэзри арауэдэ. Жэназы нэмэзыр хьэзыр хъуа, нэмэз тепщӏэну хьэзыр хъуа нэхъ ипэӏуэкӏэ. Ауэ уокӏуэри, а уэкътым дей ирыбогъэхьэлӏэ. Мис ара имыдэр. Тэмэм? Иджыпсту ауэдэу ӏэ зэращӏыр. А уэкътым яхьри ирагъэхьэлӏэ си гугъэ. А? Ара ящӏыр? Армырауэ, армырауэ. А уэкътым теху фӏэкӏа хьэзыр хъуа. Теху фӏэкӏа хьэзыр хъуа, ауэдэм и дей пщӏы хъунущ жаӏэ. Пщӏы хъунущ жаӏэ. Тэмэм? Уеблэмэ, хьэзыр хъуамэ, щылъу щытмэ, жэназыр пщӏымэ нэхъыфӏщ жаӏэ, умыгъэгувэу. Щымэ хьэдис щыӏэ, мы ищыр ягъэгувэкъым жери, абы щыщу жэназыр хьэзыр хъуа иужькӏэ жери. А? Жэназыр хьэзыр хъуакӏэ иужькӏэ ягъэгувэкъым жери, мис апхуэдэу къыхощыж. Тэмэм? Аращи, къыщыкъуэкӏым и дей, и кум щитым и дей, щыкъухьэжым и дей, мис абыхэм хуэсакъын хуей, ара нэхъ ткӏийуэ къакӏуэр. Ар нэхъ ткӏийуэ къокӏуэ. Абы ехьэлӏауэ щыӏэ хьэдисри Укъбэ ибн Амир радиаллаху анху къиӏуэтэжа хьэдисрэ жэмаатым къаӏуэтэжащ жиӏэ. Хэт жэмаатыр? Гупым къаӏуэтэжащ. А? Гупыр хырира? А? Хыри жаӏэну щытмэ, жэмаатыр жаӏэ. Хыри хуозэ, ара? Хэт? Си щхьэ бгъэсысыр? Тэмэм, джэмаатым къаӏуэтэжа, ауэ Бухъари къыщынэмыщӏа жи мыбдеж. Ар къыхегъэщхьэхукӏ. Къыхимыгъэщхьэхукӏамэ, хэтынут ар мыбы, ара? Джэмаатым къаӏуэтэжа Бухъари къыщынэмыщӏа. Сыхьэтищ, сыхьэтым къригъэкӏыр зэман журэ, зэманищ. Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам нэмэз абдей щытщӏынуи, ди лӏахэри щӏэтлъхьэнуи къытхуидэу щытакъым, жери. А зэманищ дыгъэр къыщыкъуэкӏым и деж зыкъиӏэтыхукӏэ. Шэджагъуэри и кум ириубыда иужькӏэ, ебэхукӏэ, жери, яни къухьэпӏэмкӏэ зигъэзэхукӏэ. Дыгъэр икӏи къухьэпӏэм пэгъунэгъу щыхъуам и деж, къухьэхукӏэ, жери, мис а ищым и деж. Тэмэм, мис а ищым деж нэмэз тщӏыну, ди лӏахэри щӏэтлъхьэну. А? Лӏахэм щӏэтлъхьэну дауэ къикӏыр? Жэназы нэмэзра, щӏэтлъхьэн дыдэра зи гугъу ищӏыр. Ауэ дэ зэпкърихыжар Ат-Тирмизи, итӏанэ Ибн аль-Мубарак ауэдэуи жиӏауэ къыжеӏэж. Тэмэм? Ар нэхъри зэпкърихыжу щыӏэ нэгъуэщӏ хьэдисхэри нэмэз жиӏэу къыхэщ, жэназы нэмэз жиӏэу. Тэмэм? Мис ахэм хуэсакъын хуей, ауэ, ауэ цӏыхум ичынды нэмэзыр, нобэ ичынды нэмэзыр имыщӏауэ щыту щытмэ, дыгъэри къухьэгъуэм нэсыпауэ щытмэ, а? Абы щхьа къимыгъанэу тоувэри ещӏ жаӏэ. Ищӏ хъуну. Уеблэмэ, нэмэзым здыхэтым дыгъэр къухьауэ щыту щытми, и кӏэм нигъэсыну хуитщ жаӏэ. А, мэхъу и нэмэзыр. Сщӏэкъым, уитрым и ӏуэхур къэбгъанэщ. Ауэ пщэдджыжь нэмэзым уиту, ухэту, дыгъэр къыкъуэкӏамэ-щэ? Хъуну? А? Зэщхь мобырэ мыбырэ? А? Ичындымрэ мыбырэ зэщхь? Ичындымрэ пщэдджыжьымрэ зэщхь? Зэщхькъым жаӏэ хьэнэфийхэм. Зэрызэмыщхьыр ичындыр ущыхыхьэм щыгъуэ уэкътыр мэкруху, уэкътым ныкъусаныгъэ хэлъу ухыхьа жаӏэ уи нэмэзым. Щикӏым и дежкӏи ауэдэу ныкъусаныгъэу ухыхьарэ, ауэдэу ныкъусаныгъэу ибогъэкӏ. Аращи, мобыкӏэ щыӏэри мыбыкӏэ щыӏэри зыгуэркӏэ зэхуэдэщи, уи нэмэзыр нэхъ зэщхьу бощӏ жаӏэ. Ауэ пщэдджыжь нэмэзыр ауэдэкъым жаӏэ. Пщэдджыжь нэмэзым уэкътыр псорикӏи нэхущым щӏэдзауэ къыкъуэкӏыхукӏэ уэкът нэгъэса жаӏэ, уэкът ирикъуа. Нэгъэса уэкътым хэту уи нэмэзыр нэгъэсауэ ухохьэри, итӏанэ а къыкъуэкӏыгъуэм и дей нэмэзыр ныкъуэ мэхъу зыгуэркӏэ. Абы хубогъэубыдэ жаӏэ, аращи нэмэзыр дауэ зэрыхъур? Зэмыщхь мэхъу. Къуэлэн мэхъурэ? Къуэлэн мэхъури, мис абы щхьа хъуӏым жаӏэ. Сэ хуэдэу егупсыса хьэнэфий щӏэныгъэлӏ. Тэмэм? Айтӏу ауэдэу зэхадз. Ауэ Тӏэхьауи зэрыжиӏэмкӏэ пщэдджыжьри ичындырикӏи зыуи къыздэпщтэн хуейщ жеӏэ. Зыуи къыздэпщтэн хуей. Мор зэрымыхъум хуэдэу мыдрейри щӏэхъун щыӏэкъым. Яни тӏури а къыкъуэкӏыгъуэм и дей, къухьэгъуэм дей пщӏы хъуну. Сыт Валерэ? Щӏыпӏэ зыгуэр зэхэпха зыгуэр уэ? Хьэуэ, абы теухуауэ нэмэзыр ебгъэжьамэ, зы рэкыхьэт мыхъуми пщӏамэ, зым дыгъэр къухьами нэбгъэсыж джэмаат уэхътми, пщэдджыжьми теухуауэ жиӏэу, ебгъэжьауэ зы рэкыхьэт мыхъу пщӏауэ дыгъэр къуэкӏами нэбгъэсыж жиӏэу. Абыи теухуауэ жаӏэ. Нэбгъэсыж жиӏэу сщӏэкъым. Ауэ хьэнэфийхэм жаӏэ къызыхахыр дэнкӏэ жытӏарэ итӏанэ мо Укъбэ ибн Амр къиӏуэтэжа хьэдисымрэ мыдрейхэмрэ зэбгъапщэу щытмэ, зым зы жиӏэу, адрейм зы жиӏэу зэпэщӏэувэу щытщ ар. Ауэдэ щыщыткӏэ мор япэ нэхъ игъэщыпхъэ жаӏэ. Е ауэдэкъым зэрыжаӏэр. Укъбэ ибн Амр къиӏуэтэжа хьэдисымрэ моуэ жыпӏа хьэдисымрэ зэпэщӏэуващи. Щызэпэщӏэувакӏэ зым адрейр ириудыжа жаӏэ. Яни тӏури къэбгъэсэбэп мыхъуну. Тӏури къэбгъэсэбэп мыхъуну зэрыгъэджэлэжа жаӏэ. Ауэдэм дей Къурӏэни сунни щыщымыӏэм дей дауэ къагъэсэбэпыр? Къиясыр ара? Къиясыр къыдогъэсэбэпри, къиясым техуэу мис мор жыдоӏэ жаӏэ. Къыбгурыӏуа? Ар усул фикъхым щыщ. Хьэдиситӏ зым хуэдэу жиӏэу, зым хуэдэу жиӏэу щытмэ, зэгъусэ пхуэмыщӏыну щытмэ, мыр мыбы хуэхьыпхъэ, мыр мыбы хуэхьыпхъэ жыпӏэу пхужымыӏэну щытмэ, тӏуми тӏури мэджалэ жаӏэ, тӏури мэджалэри къиясыр къыбогъэсэбэп. Къиясымкӏэ уеплъу щытмэ, мис мыращ жаӏэ къиясыр узыхуишэр. Сыт къиясыр зиӏысыр? Иджы къиясыр зиӏысыр фымыщӏа къомыр жызгъэӏауэ. Къиясым сыт къикӏыр? Тэмэм. Уи акъылыр хэплъхьэнура диным? Къиясыр си къуэш, Къурӏэным, суннэм къыщыкӏуахэр къыщыкӏуахэм къыщымыкӏуахэр ебгъэпщэнра? Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным жызумым къыщӏахуар хьэрэмщ жиӏэу къакӏуэу щытмэ, абы и щхьэусыгъуэр къыбощӏэ. Лӏо пӏэрэ хьэрэм щӏищӏар жыбори, и щхьэусыгъуэр сыт? Чэф зэрищӏыр ара? Мис а чэф жыхуиӏэ щхьэусыгъуэр сыт хуэдэ? Сыт хуэдэ ирафми хэту щытмэ, ари абы ещхьщ, жыбори къиясра зиӏысыжыр. Къыбгурыӏуа? Ар Къурӏэн закъуэкӏэ къапщу щытмэ, армыхъуамэ, хьэдисхэмкӏэ уеплъыжу щытмэ, зыри зыми егъэпщэн хуэмейуэ фадэм ехьэлӏауэ хьэдис щыӏэ, хуэдэ щыӏэ. Чэф узыщӏу хъуар хьэрэмщ жери. Чэф узыщӏу хъуар хьэрэмщ жери, абы зырикӏи хуеижкъым, къияси нэгъуэщӏи занщӏэу пыухыкӏауэ къокӏуэ. Тэмэм. Куэд ар къыфтехьэлъэрэ? Хьэлъэ фыхъуа? Къыщыкъуэкӏ дыдэрэ къыкъуэкӏыу зыкъиӏэтыхукӏэ. Зыкъиӏэту зы румхь, румхьыр сыт? Адыгэбзэ дауэ жыпӏат ар? Бжэгъу. Жьы. Тэмэ. Сытми моуэ уплъэмэ, зы метр, метритӏ. Ауэдэу, ауэдиз я зэхуаку дэлъын хуэдэу дыгъэмрэ щӏымрэ. Ауэдэу зыкъиӏэтыхукӏэ уежьэн хуейуэрэ. Зэманыр зы сыхьэт ныкъуэ, зы 40 минут ауэдиз. Ар мащӏэ хъун, дауэ иджы? Дауэдэу? Ой, иджыри къэс жиӏа тыншу дыпсэуа. Шэджагъуэм ире, шэджагъуэм иремыгъэубыдэ жыхуиӏэ. Абы нэмэз пхуригъэубыдэнукъым, езыра дакъикъэ бжыгъэ езыра. Носри йокӏуэкӏ занщӏэу. Лӏо-тӏэ абы къикӏыр? Абдей а здыхуэзэм дей нэмэзым ухуемыжьэнра имыдэр абы. Ура, утемыувэжура, мыхъуамэ абдей уитынра, абдей пхуегъэубыдэнукъым езы нэмэзыр. Тэмэм. طيب. Мис а мэкрух зэманхэм щхьэусыгъуэ иӏэу щыту щытым икӏи нэгъуэщӏ нэмэзи пщӏыным мэкрух жаӏэ. Дауэ абы кърагъэкӏыр? Щхьэусыгъуэ зиӏэр андез къапщтэмэ, суннэтщ дэ ракаатитӏ пщӏыну. Тӏауаф пщӏымэ, суннэтщ нэмэз ракаатитӏ пщӏыну. Мэжджытым ущӏыхьэмэ, суннэтщ тэхьиятул мэсджид пщӏыну, ара? Мыдрей суннэ, суннэхэри ара нэмэзым и гъуса? Мис ахэр икӏи мэкрух ауэдэ зэманым ирихьэлӏэу жаӏэ. Щхьэусыгъуэ иӏэ пэтрэ. Ар нэхъ къызыхагъэщу щхьэусыгъуэ щиӏэкӏэ пщӏы хъунущ жызыӏа щыӏэщ ара. Хьэнэфийхэм къызыхахыр яукъуэдий а Укъбэ ибн Амир къиӏуэтэжа хьэдисыр дэндэи къыщыгъэсэбэпыпхъэща. Тэмэм? Ауэдэ къабзэуи джумыӏэ махуэм имамыр хъутбэ къитыну къыдэкӏауэ щытмэ, яни минбэрым теувауэ щыту щытмэ, абдей щыщӏэдзауэ хъутбэ къитыхукӏэ суннэ пщӏыну, нафилэ пщӏыну. Е тахьиятул мэсджид пщӏыну мэкрух жаӏэ. Хъутӏбэр а джумэм и закъуэкъым, мыдрей гьид нэмэзми е истискъа нэмэз, е кусуф, хъусуф, мис апхуэдэ нэмэзхэм щхьэкӏи ар ара, хьэж. Хьэжым и дей хъутӏбэ къаттэ, ара? Ар ара. Ауэдэхэм и дей мэкрух жаӏэ нэмэз пщӏыну. Лӏо и дэлилыр? И дэлилыр Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ джумэм и дей, яни имамыр хъутӏбэ къиту къыбгъурысым, яни уи гъусэм умыпсалъэ жепӏамэ мыхъун жыпӏащ жери. Э? Мыхъун псалъэ къэпсэлъащ жери. Зэхэфха апхуэдэ хьэдис? Яни джумэхьэр хъутӏбэ къиту псэлъэну хуиткъым дэ зырикӏи. Ара? Едэӏуэн хуей псорикӏи. Ауэдэу щыт пэтрэ зыгуэр мэпсалъэ. Псалъэм мыхъумыщӏагъэ илэжьрэ, мыхъумыщӏагъэ зылэжьыр къэбгъэувыӏэну уи пщэм дэлъщ, ара? Фэрд. Зэрыпхузэфӏэкӏым теухуауэ. Мыдей увыӏэ жыбоӏэ, умыпсалъэ жыбоӏэ. Ар дыдэм ухуиткъым, жумыӏэ. Яни фэрдыр къыпхуидэкъым пщӏэну, хъутӏбэ къат. Фэрдыр пщӏэну къыпхуидэкъым. Ауэдэу къыщыпхуимыдэкӏэ, нафилэ пщӏыну дауэдэу къызэрыпхуидэнур? Яни ущӏыхьу нэмэз, псапэ нэмэз пщӏыну дауэдэу къызэрыпхуидэнур? Нтӏэ джэмаӏэтым къаӏуэтэжа Джабир бин Абдуллах къыбгъэдэкӏауэ щыт хьэдис зылӏ джумэ махуэм къэкӏуат, къыщӏыхьат мэжджытым бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам хъутӏбэ къитуи, пщӏа нэмэз жери еупщӏащ. Пщӏа нэмэз жери, хьэуэ щыжиӏэм, нтӏэ нэмэз рэкаатитӏ пщӏы, кӏэщӏу жиӏащ. Яни гъэкӏэщӏ, яни кӏыхь-лӏыхь умыщӏ жери, мис апхуэдэу къыжриӏащ жери. Ар дауэдэ-тӏэ? Абы и жэуапыр, абы и жэуапыр бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам абы нэмэз ищӏыхукӏэ ежьащ жеӏэ. Кура? Жриӏэри, а нэмэз рэкаатитӏыр ищӏыхукӏэ ежьу щысащ жеӏэ. Тэмэм? Дэлили ад-Дарэ Къутни, ар хьэдис щӏэныгъэлӏхэм щыщ итщ и дей. Зылӏ мэжджытым къыщӏыхьащ жеӏэ. Зылӏ къыщӏыхьа. Къыщӏыхьати, бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам ежьа, къэувыӏэри ежьа, абы и нэмэзыр иухыхукӏэ жеӏэ. Итӏанэ хъутӏбэм хуемыжьэ ипэкӏэ иджыри къыщӏыхьауэ жаӏэ. Хъутӏбэм хуемыжьэ ипэкӏэ къыщӏыхьауэ жаӏэ. И цӏэри къызыхэщ гуэрхэри щыӏэ. Сурейк аль-Гъэтӏэфани жери. Сурейк аль-Гъэтӏэфани. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам минбарым тесу жи. Къыщӏыхьэри тӏыса жаӏэ Сурейкыр. Нэмэз имыщӏу арати, пщӏа рэкаатитӏ жери щеупщӏым, хьэуэ жери, къэтэджи щӏы жытӏэ жери, иригъэщӏащ. Тэмэм, мис ара зыхуахьар хьэнэфийхэм ар. Тэмэм? Куэдщ дэ абдей дыкъыщыувыӏэну Алыхьым. Ауэ. Ауэдэу къыбгурыӏуэ хъунукъым, дауикӏ ар. Мыуэду зэпкърахыжауэ щытмэ, абы къикӏыр умыгъэгувэ, блэбмыгъэкӏ. Ухуэсакъ, ухуэсакъыну ӏэмал имыӏэу къызэрихьу пщӏынура? Ара жаӏэ хьэнэфийхэм. Щӏыжаӏэми, щӏыжаӏэми, мис и щхьэусыгъуэр жаӏэж. Нэгъуэщӏ хьэдиси къахь мыдрейхэр пщӏы хъунущ, унафэ ищӏауэ къэкӏуа нэгъуэщӏ хьэдиси иремытӏыс, хэт мэжджытым щӏыхьауэ рэкаатитӏ ищӏауэ щыжиӏэм, ар унафэ хуэдэ къокӏуэжу. Ар Щӏэгъэжыр типа. Дэ щыухъам и гугъу тщӏыӏымэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ езы деджэура, дэ фэтуа деджэращи, цӏыхур щеджэм и дей зы еплъыкӏэ къищӏу и дэлилри зригъэщӏэну, мис ар лъабжьэ зригъэгъуэтри, иужькӏэ дэ етӏуанэ зэ дыкърикӏуэжмэ, е нэгъуэщӏыпӏэ дей фэтуа хуэдэу ауэдэу щитын ауэдэ пӏэ ихуэу щытмэ, нэгъуэщӏ ӏуэху щхьэхуэ. Итӏанэ, Ушэу хэлъщ абы зыгуэр псалъэу щӏэсмэ, моуэдэу жумыӏэ жепӏэмэ, абы къикӏынкӏэ хъун псалъэмакъ. Нэхъ ӏеиж хъуну? ӏуэхур. А нэмэзыр къыухыу тэхьият пщӏымэ, зыми мешать хъуну пщӏымрэ утӏысыжмэ. Къызгурыӏуакъым а етӏуанэ къыбгъуба. Мыбы щӏимыдэр? Мыдреймкӏэ ди гур фӏы пщӏыуэ, мыдрейм мыбыкӏэ мыри кӏуэцӏрыбгъэкӏыну хуейуэ ари. Зажимащ. Гъуэгум ущытетым дей нэмэз зэхилъхьэ пщӏыну тэмэммэ. Хэт ар зыуэ? Дэ абы теухуауэ. Умы зэгъусэу зумыщӏым нэхъыфӏщ, уиӏэу щытмэ зэман зыщӏыр. Пхуэщӏыну, нэмэз къэс и уэхътым хуэзэу тӏурытӏурэ пхуэщӏыну. Ауэдэу пщӏыну нэхъыфӏщ, абыкӏэ псоми зыжаӏэ ар ауэдэу. Ауэ ауэдэу пхуэмыщӏынумэ, шэджагъуэм дей ичынды домыщӏмэ, иужькӏэ пчындым дей пхуэщӏыжыхэнукъым. Е иджыпсту схуэщӏынукъым, ауэ ичындым и дей тӏури щыздэсщӏыфынущ, жыпӏэу мис апхуэдэу щытам и дей бгъэкӏуатэ хъунущ жаӏэ. Тэмэм? Ауэ зэгуэша пщӏы хъунукъым. Ауэ щӏын хуей ӏэмал имыӏэу. Тӏурытӏу щӏын хуей, абы и гугъу тщӏыхэ. Ар щӏын хуей ӏэмал имыӏэу. Мыдрейра зи гугъу тщӏыр. Yani мэгърибыр-тӏэ, мэгърибыр дэнэ здэпщӏынур? Дэ мэгърибыр тӏу ныкъуэ пхуэщӏынукъым. Ара, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.